РахӀимагьуллагь, Саду ХӀажияс МухӀаммадица абуна жинца, дов МухӀаммад ГӀалиевасда абунила, ХӀасан устар ккун ун хадув, рухӀаниял абун рогьобалъул цӀар букӀинал гъо мехалъ. РухӀанияв абурав рогьобалъул цӀар жинтӀего бачӀичӀо букӀине, дозул яс нахъ йитӀаравги чи вукӀанила къахӀив, ригьин биххарав, ункъо лъимерги нахъе тун. Гъоза релълъарал цоги-цогиги рукӀана. Гьагъаб къварилъи жодой гьабуралъун вугев чи заманаласа аскӀов вачӀунарила цо кӀудияб, цоги чияс тӀобалареб кӀудияб къваригӀел тӀубанила МухӀаммад ГӀалиевас дов чиясул. Жинца абунила: «Я гъари, МухӀаммад ГӀалиев, нилъеда аскӀов гьабураб жоги дуда лъалелъул, мун цо дажугӀаги гъоб ишки ракӀалде щун хӀинкъичӀищил гьаса аскӀов гьа адаб-хъатирал гьаризе», – абун. МухӀаммад ГӀалиевас жинда абунила: «Я гъари, МухӀаммад, цо гьудуллъун ккарав чиясул лъабгоги ункъоги кӀудияб гӀайиб сабаблъун дица гьудуллъи жеги биххичӀо». Жакъа нилъеца цоцазул гьудуллъи кигӀанхъе ккобиххулеб? Муридзабаз гьудуллъи кигӀанхъе ккобиххулеб?